Lmuhim, ccaqqa uriɣ ṭṭalab, nhar-a ad as-t-ssarseɣ i lqayed. Cem a Siham xemmem mliḥ ak uzeǧǧif-nnem. Mara twarid ad tedɛid, necc aqa-yi mestaɛedd. Ayya, wa ggʷdeɣ. Ggʷdeɣ a xaf yeqleb kulci, u necc wa ɣari xas ula ijj lḥujja. Siham-inu, cem mec twaluɣ mi Sidi Ṛebbi yessa tamesract wa yewqiɛ walu, jj-it. Jar-as ddunit ixelqen. U cem ssan tsawent, akid-i ɣa tesnusid. Min tennid a Siham? Min ɣa iniɣ a Marzuq? Min teggim d wenni netta? A nẓa min diri di tebratin ass-a. Si Marzuq, yuḍa Ṛebbi llan ci n lkanuyac, necc tkemmled lxedmet-nnec. Hay hay. Lijtimaɛ tura ɣari di lbiru. Wa ǧi bu lijtimaɛ a Si Ɛebderraḥim. Imix da tmunem? Yuḍa Ṛebbi wa d lbarid. Mara iwdan ɣasen rḥeqq ɣas d-asen. I tina mi ɣa d-usint. Ktar tanita. Ad yili Siman u Bilal teɛḍar-iten. Tixsus wa d tid fqaɛ. Twariɣ twarat-nni yeɛdun, umi d-tusa ad tessekk aḍu i uma-s. Teẓrit, ur tejji tedfeɛ ɛadi. Rxulla. U ɛawed ur ǧi bu cek i ɣa yinin mnayenni, a Si Ɛebderraḥim. A zeɛma cek ij n bnadem teɣrid, waɛi. Ur tessned min yeɛnan rmrajja familya. A sidi, qa tus-d ad tẓa tabrat n uma-s, ma tus-d niɣ ɛad. U Siham tsaɛef-it-id. Ṣafi, thenid rxu. Aẓ ṣṣakuc-a. Ṣṣakuc-a wa taniɣ ciṭ ɣa yaẓmen. Ra necc ur c-nniɣ walu, aẓem-it. Beɛda ma ḥend aqa da Ḥasana, ta ɣa d-tessafed tabrat n uma-s. La, maɛlic a Si Marzuq, mara d-nini ca n tebrat, sekm-itt-id ɣa taddart. Siham-inu, kkan ci n nuya. Wah, yalla kkan. Tamɣart uca tefhem ixef-nnes teffeɣ. Wara cek. Necc beɛda wellah ma fehmeɣ ɣam. Mimi tuya tesbarqeḍ Marzuq ak bnadem-nni? Ata rasi taxxam, lḥeqq cem tani tesɣarraqt. Uya ca Ḥasana zeɛma negga t-nɛawen niɣ lla? Xza. A Ḥasana, qa ssawareɣ akim. Ḥasana. Wa iɛedder mani akka i d-hekka Ḥasana. 100 di 100 di nnican n lḥajet. Mayemmi zeɛma wa texs ad teqqim ar ɣa nexza ma tus-d tabrat n uma-s? U ɛawed mayemmi ɣa tesra yessiwel x tabrat n uma-s? Uca tbeddel amenni qaɛ. Zi sa tsawent, ar d ac ɣa iniɣ tafed-id ɣa tafed. Necc qa xeddmeɣ akic, ur ǧiɣ ca d lbarrani. Min din? Usiɣ-d ɣa tibratin, ad ɣa nṭef di xayet bab-nsent. Mi ɣa kemmreɣ ac d-barrḥeɣ. Niɣ s min d ac ɣa iniɣ? Ruḥ kemmer rxedmet-nnec. Mi ɣa kemmreɣ ac tent-id-awiɣ nnit. Ḥasana. Ḥasana, siwer, qa min tegg da mu texwaj leɛqel. Ad ssiwreɣ, min ɣa iniɣ, min ɣa iniɣ a Siham-inu, ini-yi min ɣa iniɣ. Necc weḍḍaɣ. Summa qal weḍḍaɣ, weḍḍaɣ a Siham-inu, weḍḍaɣ. Ini rxu mec ɣa ggeɣ ak sidi, min d as ɣa iniɣ? Ma ad as-iniɣ sḥerxak? Niɣ ad as-iniɣ tidet akka yeɛdu rḥal? Niɣ ad ggeɣ axmi wa yewqiɛ ca, ini-yi min ɣa ggeɣ. Ɣir xu lfeḍiḥet tameqqrant. U nhar i d ɣa taweḍ tebrat-nni ɣef tuɣ yessawar amni, kulci ad yenfḍeḥ. A Siham-inu, ssid tuɣ ixs ad iyi-iɛawen, ctnuffar ixas. Ṣafi, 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 sqaɛ-iyi cwayt. Ad nexza nxarres, ad nexza min ɣa negg wahan. Maca qbel a Ḥasana-inu, sefhem-iyi mi xef tessawared, qa necc wellah ma fehmeɣ walu. Kunwi ixs ad ayi-yawi baba. Ɣza deg-s mliḥ. Ma ḥend ad tessneḍ tamɣart ur ɣa-nex sekk idan-itin walu. Iwa qa ta d lweqt mi ɣa nekk nessiwel x ḥeqq n temɣart. A s-d-nawi rḥeqq-ines. Wara nettat ad taf ɣas rḥeqq i kulci. Zzag-s ad texḍa tawiwnit xas nettat. Ixeṣṣ-aneɣ a nɛawen Mazuq, iwanq-t-id Sidi Rebbi am ccwati. Wellah ira baba-m iɛjeb-as rḥal umi iẓra tteswat. Kulci a s-iɛjeb. Semras tinɛacin wa. Ur s-iriḥ rḥal g yiǧǧi-s iɛjeb-as rḥal niɣ lla. Jarida-kim. Iwdan qaɛ d ur nessawar s baba. Qa c ur fhimeɣ min itga g uceffar-nni n lmudir n lbarid niɣ d ucekkam-nni n lemqeddem. Ay ttakis tessiwrem. Zi mara iqqim igga kid-sen. Llah ḥama cwat. Ssneɣ. Qila ggad ibburi umi d-yerra rexbar tɛawaneɣ Mazuq. Mazuq? Qa Mazuq netta i ɣa iɛaren mamiṭa-nnes. Baba da iṣeddeɛ. Zud a tini baba-nneɣ iṣeddeɛ. Mina. Texsed-ayi? Ɣez a Qasem. Anect isher useqsi-ya, iqseḥ ad as-afeɣ twarrit. Teẓrid? Biṭa akk ad zegwa werɛad. Tuɣa ẓriɣ din ijj n mandat. Tnin Ssi Ɛmaruc, a s-t-wceɣ nnit. I tibratin, aya d-yusin? Min twari d-uni netta. U zaydun iseqsan usiɣ mayemmi. Maɣar ad iseqsi mennu ɛni? Sḥess ɣari a Si Mazuq, kic ssiwreɣ i twara taneggarut. Ssini u xak ɛeqqreɣ. Twaḍa cwit. Uca-yi-d fus. Wellah maci xeṣṣreɣ xa. Ta kic kim xumbar ixwan. Iwdan acku ntessin ca mliḥ. Wa ssinen min asen tqarrbeḍ ɣer temɣarin-nsen. Ar cwi reɛqer-nnec. Ar taynit i lmusteqbal-nnec d lmusteqbal n temɣart-nnec. Qbel ma tɛeǧǧed kulci. Ṣafi a Ssi Ɛebderraḥim. Nhana ma tkemmred. Fehmeɣ-ac marra min xsed ad iyi-tinid. U qqaɣ-ac, barak Llahu fik x umnus i d iyi-teksid, d lxar i d iyi-texsed. Maca wa ɣari min ɣa ggeɣ. Maca wa txarṣeɣ ca mecna ucek. Wa ǧi ca tarrayn. Ajeǧǧib-nnec iqseḥ, ssneɣ-t. Maca nniɣ-as maɛlic, u qeṭṭeɛ burayas. Tawwaḍ aqa qqneɣ-t. Di ssa tsawent, ac iɛawen Sidi Ṛebbi. Aqqa min imsan lɛadl. Af tiran-nec yus-d ɣari. Ini ma la texsed wa cem-tṣeddiɛeɣ, aqqa msekkas ajdab d kadu i unexḍab-nnu. Maca nec ugiɣ-as. Isenni n lefḍiḥt yiweḍ ad yessigged. Tacar-ayi ur ggiɣ-as rxaḍer, wellah. Zi cem ɣa yessigged, qa uni yessaggas lewraq yakk ccuḍ wah. Ac msefhmeɣ min imsan. Rxu-nec, umi tsaweɣ tamɣart-nnes, uca yeffeɣ-d mmi-s d ameɛḍar, yarra-d ɣari. Iwa-s nhar-nni netta yessaggad-ayi, iqqar-ayi cem-beẓɣ di rḥebs, uca učma tebda tarjici. Iwa mami wa cem-yebbiẓ di rḥebs? Min zi yessen wala wa ɣas g ufus-nnes? Ya lɛak, amer yexsir igga yetqara. Iwa mami wa t-iggi? Min zi netta tuɣa ɣas lɣaraḍ nniḍen. Ḥasan, asiwer nnican. Qad kidda imezri. Ac msefhmeɣ. Yus-d ɣari, ini yessan tsawent tamɣart i ɣa tessaweḍ, ɛḍar-as mmi-s am teɛḍar mmi. Nniɣ ac mssidfeɣ di rḥebs. Rextu texsed ad tinid belli d tidet cem yeɛḍan qaɛ imeɛḍan i ɣaneɣ da. Ṛebbi wa t-iteggen a Siham. Ma ɣas din cced ggeɣ manaya. Am ninna Mazuq, marra iḥenjirin, tḥenjirin i ɣaneɣ da nit ad ineɛḍab, ssbab-nsen d remra cari familya, wa ǧǧet Ḥasana. Ax ya, rextu Ɛmaruc, tɣir-as tidet belli d ccem. Maci yejji ccem tranquille. Aqa merxu tfehmed. Maca waxxa ya menni marra marra yessaggad-ayi. Am nigga nhar-nni mi xaf iẓeyyar as-sekkeɣ kadu-nni. Ziɣ nta bnadem-nni wa da yeswi rreḥmet qaɛ. Nci tacara iwur xij n ḥaǧt wa, mri ɣa yessiwer Mazuq qbel iri, wellah ma d as-ggeɣ ṛṛay. U da Ṛebbi yessekka taḥcict di kaduten-nni. Unnini, unni kulci yegg-it, kulci yatik. Rxu necc di ijj n umnus waha. Marzuq xminni tɣa mserqi mec ɣa ggeɣ deg-s xsaɛa. Wa ksi bu amnus n Marzuq. Marzuq mmi-s n familya. U ɛawed qa kis ssiwreɣ nnit. Minzi ra necc ɣari min das ɣa iniɣ. Min ɣa yiri dayes di tebrat-a qaɛ? U yac d uma-s i das-d-issekken tabrat. I netta min das-iruḥen? Wa, uma-s i ɣa yeǧǧa isem lɛa'ili, waǧǧi am nettat. Si Marzuq, xseɣ ad ac-iniɣ. Siwer a Ḥasana, min mi tesqaḍ? Mi xs ad tinid a Ḥasana, siwer. Xseɣ ad ac-iniɣ qa Ḥmed d uma d mmi-s n Ɛzizi. Wa fhimeɣ. Yemma-s iǧan ura d necc d yemma. Ɛzizi yarra yemma-s zegga yemmut uma-s. Amu i ɣaneɣ da tekken. Twariɣ. Fehmeɣ. Qa wa tihennid. Qqaren-am Ḥasana zid? Ḥasana Lbercani. Baba qqaren-as Lbercani, waǧǧi am Ɛzizi. Amenni ura d baba d Ɛzizi. Wa tɣa tɛemman lḥala lmadaniya, wa tciyan wa had lkesmawen. Min dayes di ukadu-ya? Mimmi i d-ibedd Ɛmaruc di tewwaḍt, arami t-teẓra Ḥasana. Mimmi Ḥasana tban dayes tiggdi. Ḥasana tesxarreq xafi. Mimmi? D manaya i xseɣ ad ssneɣ. Wa mani ɣa traḥed, usiɣ-d kik msefhameɣ. Ad raḥeɣ ad ggareɣ xedmet-inu, ca xminni ad nessiwer. Wa ɣari bu rweqt xminni. Si Refqi, ad rreɣ fus n cjiḥ, ḥtarmeɣ. Bac teḥtarmeḍ a nruḥ, maca neḥtarem ara necci. Wa tsedḥid, swent xak timɣarin-nneɣ, yessi-tneɣ, qa tinid lḥurmat. Maca rfeɛ ira učan tawenḍ tasirt. Ma ɣa yamu inna Sidi Ṛebbi lɛalamin qa lḥurma. Min zeɛma icek teɣrid niɣ la? A Si Refqi, aya mcan d lbiru n lxedmet. U manaya tegged amu qa tettɛeddi. U ɛawed, wa ǧi ca cekk i ɣa yessiwren x wi yeǧǧan mmi-s n ṭṭasira d wi yeǧǧan lla. U lḥurumat-nni xef tessawared, aqayent s leɛqel-nsent, u ssnent min teggent. Ɛawed neccin tuɣa-neɣ di barra, akked lɛumum. U tinni, usint-id s lxaḍar-nsent. Cek tazwid ad tfesded ṭṭarbiya-nneɣ. Ad tfesded timɣarin-nneɣ, lɛiyadu billah. اللهم إن هذا منكر! اللهم إن هذا منكر! Cwi cwi xak, smaḥ, cwi cwi. Kkes-d ijj n krima swit, kkes-d, tayḥ cwit. Aẓem a Ḥasana, necc d Marzuq. Zid a Marzuq. Qqim. Min s-tekka Ḥasana? Qbel ma nessiwer x Ḥasana, zemmaɣ a kic ssiwreɣ g ijj n ḥajet nniḍen? Wa tseqsid ɛad? Siwer. Waxxa k-sxarriqeɣ. Zi twarat-nni umi d ac-sriɣ tessawred x remra ca itilin jar familiyat d iḥenjar n imeɛḍan ittejjan, necc wa ǧǧiɣ di ca. Tzemmad a yi-tesfehmed cwiṭ ktar? Ad ac-d-aseɣ zeg uneggaru. Rextu n cmara awiɣ Ḥusam mmi-s n xači, wenni umi d ay-teqqad tibratin-nnes. Ataf a nejja iḥenjar-nneɣ d imeɛḍan. S wayenni cem-sseqsiɣ twarat-nni yeɛdun, min d am-d-ittas cḥay. Min d am-ɣa iniɣ rexxu. Wa xseɣ a c-ɛaybeɣ. Yak netta yiwi wečma-m. Jjin aḥenja d ameɛḍar. Wa c-ɛaybed uma s Ḥusam, niɣ lla? D Ṛebbi wa ǧi min ɣa iniɣ ɛad ktar. Fehmed nnit. Wa d maya waqa, necc wa xseɣ bu xam-sseɛẓgeɣ tudart. Maca lɛilm d manaya yeqqar. U manaya rɛarbur-nnes iḍhar ɣer umdan ida. Tudart teqseḥ a Farid. Maca mara tfehmed ad as-tɣerbed. Ktar ɛad mara teɣrid. Bac necc wa ɣarreɣ bu tamzida. X wansi d am-tɣaggen, ggen i usɣar nnit. Ixeṣṣ-ic ad tessiwred ak Ɛmaruc. Ad issiwer ak rqayed, wa s-ticc bu rruxs n tmesmunt-nni ixeṣṣ ad ikk. Si Muḥend, necc kul xurreɣ ak ṣṣeḥt necc d amezwaru. Maca mara iqqim wa itenneḍ ɣer da di remraḥ, wa yeǧi min ɣa ggeɣ s ṣṣeḥt. Kulci ɣas lḥel-nnes. Acku tɛeṣṣib ca wa. Rxu ura d min inu tarri-d awar. Texṣed ad yi-tɛeṣṣad. Mi d-yuɣin? Netta tqaɛet tameẓyant. Baɣa zdaɣ yezdeḥ liman. Izen xir uḥenjir. Ttaqi Llah. Wis rxedmet-nnes. Wa tenni illa deg uxemmum. Wa tesreḥ i waḍriɛ. Marzuq. Siham, aqa-t mliḥ? Aqa-t mliḥ. Tuɣ ssawaleɣ, wa tessen manaya. Rxedni nettat i ɣa yessnen min ɣa tekk. Mara wa tzemmad ad tessiwred rxu, maɛlic. Ad ǧǧeɣ ɣer twarat nniḍen. Lla ad ssiwreɣ. Tiwdi xmi tzeddeɣ bnadem, yeqseḥ xas ad irin ixef-nnes. U yeqseḥ xas ad yekk min ixes. Tiwdi d ijj n ɣezzu yemɣar. Nettat d reɛdu n tudart am tekmer. Ya imma txerreq imx umbar d imenɣan, ya imma teẓẓu rmut. U necc a Si Marzuq, d ijj n ḍḍaḥiya s ḍḍaḥaya n tiwdi. Seg wami xerqeɣ necc ḍafeɣ tabrit n yemma d ḥenna. Zzaysent i remdeɣ rxedmet n rqabra. Sremdent-ayi mamec ɣa rqiɣ isiman i d-ittasen ɣer tudart, am ijj n tefɛact tacemrač. Mamec ɣa ḥawrex xarrimt-nsen tareqqaxt, u mamec ɣa atarex tixsatin-nsen itriɣwan. Iseggusan c xeddmex, iseggusan c reqqiɣ isiman. Ca zzaysen aqa-ten rxu d iryazen d timɣarin, u qa ɛad traɣan-ayi ḥenna. Zzaysen inni ixerqen ṣṣeḥt-nsen, u zzaysen inni ixerqen d imeɛḍar. Deg umezwar, tuɣa qa tqabel liman-ayi d lmektab n Sidi Ṛebbi. Ura d icc wa d ayi-icekk niɣ ittahem-ayi. Ura d nnec, ɛemmas wa rriɣ taynit belli imeɛḍar-a xeǧǧqen-d illa m ɣa inni imercen x familya-nsen. Armi d-ixreq Ɛmaruc mmi-s d ameɛḍar, ixaf yessekka ṣṣdeɛ, immuzza-d ɣari ixs ad ayi-icc. Axmi ixs ad intaqem Sidi Ṛebbi, Llah yester. Uca inna-yi ixeṣṣ ad tɛeḍbeḍ qaɛ isiman. Wa yessin illa Sidi Ṛebbi xmi iqeddar ca, iqeddar-it waha. Iwa zi ssenni izzuḍ-ayi tiwdi. Issars xafi iḍarn-nnes, awmi d ayi-yarra mec nttesmext ɣas. D manaya i d ayi-ijjin xak snuffeɣ kadu-nni. Xseɣ ad ayi-tsamḥed. Qa wellah ma ufiɣ min ɣa ggeɣ aɣembub-inu zzayec. Necc samḥeɣ-am ɣa mermi a Ḥasana. Waxxa wa twiriɣ bu teggid kidi ca n rɛib. Hay hay a Si Marzuq. Cek ttiqed-ayi, necc snuffeɣ xak. Ṣafi, maɛlic, ɣa ttuɣ manaya ɛafak. Qa ɣari da tabrat n Muḥemmed. Xseɣ cem ad tekced i Faḍma n Ɛmar. Min cem-yuɣin? Mara wa texsed niɣ wa tzemmad, maɛlic, wa din bu ca n lmuckil. Wa d ca wa xseɣ, ḥaca. Illa yaɛiz-nnes wala. Ṣafi, maɛlic, ad tkellfeɣ nnit. Maca s Llah yehdik a Si Marzuq, wa tegg ca di rxaḍar-nnec. Iri cem thennid. Jjiɣ cem di rxar. Llah iɛawnek. Ɣuɣ-am isem zi ɣa tegguded. Maca qa tfaktuṛ, awiɣ-am tabrat x isem-nnem. Wa qa d lqanun. Maca qa netta lḥaǧ Dris wa yessin bu lqanun. Waxxa. Ḍfar-ayi-d a wani taddart, beɛda mara yusnu da neɣ itwiri. Ssalamu ɛlikum a yemma-inu iɛizzen. D amezwar, ncaqqa-yi mliḥ, wa ksi bu umnus-inu. Ssitimeɣ cem ad tilid mliḥ, waxxa bnadem-nni teqseḥ akis tudert. S uya i siɣ-am s umnus aṭas. U ḥraɣ ttrajiɣ tibratin-nnem, wa d ayi-d-tikwid walu. Ggwdeɣ ad yiri bnadem-nni wa d am-d-yessikwid tibratin-inu. Mermi ma teṭṭfed ca n tebrat-inu, arr-d xaf-s minzi ma. Niɣ ataf ad ssneɣ belli d tidet tibratin wa d am-ttikkwiḍent ca. Mara ca n ijjen iqqar tabrat-a, min ma yeɛna, tettaɣ zzay-s ad ayi-d-ixebbar x yemma. Wa ɣari min d am ɣa iniɣ kta. Ssiyed-nni yessen baba yeffeɣ xafi abrid. Ura d baba i yugin akid-i yemserqa. Lmuhim, necc xas ɛezzuɣ ar t-ɣa yafeɣ. Jjiɣ-cem di rxar. Ɛafak a mmi-inu, arr-as ijjen tebrat.